Bang. Dipegang El. Bang. Bang, kasih makan El. Bang. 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 Iya. Bang. Bang. Oh no. Bang. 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 Elvan pegang. Sini lah lu, Cel. Bang. Ayo lagi. Namanya apa itu, Dek? Kura-kura. Lagi. Sini sama ibu ya. Halo sobat satwa, selamat siang. Ya, langsung saja kita mulai feeding time pada siang hari ini. Sobat satwa, di sana sudah ada kita kami yang sudah ada di kandang Simpanse. Di dalam kandang sana sudah ada satu koleksi satwa gembira loka zoo, yaitu rambut yang panjang, lebat, berwarna hitam. Simpanse adalah hewan sosial, hidup berkelompok, jumlah anggota mencapai 40 ekor. Satwa ini berkomunikasi menggunakan suara, pergerakan anggota tubuh, dan ekspresi wajah. Simpanse adalah hewan spesies yang mampu menggunakan peralatan untuk berbagai keperluan, seperti menggunakan ranting dan tutuk untuk memancing banyak dari sarangnya. Yang bisa kita lihat, kita kami sudah memberikan pakan yang kita kemas dalam bentuk seperti kapal. Simpanse berhabitat di hutan tropis. Bahkan di alam, satwa ini memakan dedaunan, buah, tunas, bunga, dan serangga. Sedangkan di Gembira Loka Zoo, kami memberi makan satwa kacang panjang, apel, timun, dedaunan, teman, sayuran, dan buah naga. Bisa kita lihat. Bang. Baik, makannya. Beri tepuk tangan sobat satwa. Musim dari Simpanse sepanjang tahun berkembang biak dengan cara beranak atau
8 bulan dan melahirkan 1 ekor anak. Perlu diketahui bahwa simpanse ini termasuk ke dalam kelompok hewan yang terancam dari kepunahan. Mereka tidak boleh diperdagangkan secara bebas karena termasuk dalam golongan spesies apendik 1. Berdasarkan DNA, simpanse dan manusia memiliki kemiripan 98,4%. Penyebab utama terancamnya habitat ini karena kehilangan habitat untuk kegiatan pertanian, kebakaran hutan, dan perburuan ilegal. Di Gembira Loka Zoo, kondisi dan kesehatan simpanse selalu dipantau oleh tim medis. Mereka melakukan general check up seperti pemberian obat cacing 6 bulan sekali, cek darah, cek mata, cek gigi, ukur panjang badan, dan timbang berat badan. Pak.